Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Jun 2026, cómbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar hálotor uore aijjar foóila zoruri hóbor óilde, goto hoddin lóti óilde Malaysiar mazé social society ar kessú public ókkole búthor system loiyaré Malaysiar mazé Rohingya ókkol nosáre hoiyaré uggúa dhoóñr propaganda gorédde asé, zibár fisóttu ducmon ókkolor hát asé. Yárbaade íbar mutallek ehón hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi samaji nomaindigi gorédde UCR or torfóttu mustakil ekkán press release niyalaiyé. Press release or mazé foóila cúrut hoódde, United Council of Rohingya tonzimor torfóttu Malaysiar hókumotoré yar age lóti ehón foijjonto zedúkkun Rohingya ókkolor uore modot goijjé ar support goijjé, dhoilla bodhoilla hémayot goijjé, iín beggúlonor taariforé muúntu rakí ar Malaysiar public yó Rohingya ókkoloré hámica hémayot gorí ar mehémandari goríyaré Rohingya ókkoloré modot gorér, ziín ehón foijjonto Malaysiar mazé lakó lakó Rohingya ókkol asé, ziín Bormá Arkanottú Mog Bormaye Rohingya ókkoloré niyalai diyé dé héndilla manúic íinoré sáhara di modot gorí zadde yíanor taarif óti ar ítarar cúkuriya óti. Ar ehón duniya bóror mazé beggúnottú aró bodda tokolifot dukkór mazé asé dé híba Rohingya zati dec bidecór mazé ziín sáhara loiyaré táikke, iín mojburor uore nizor decóttu niyalai diyé dé yíanolla bóliyaré endilla dukkór hálotot tokolifor mazé asé ar bordac gorér. Héndilla thaimor mazé endilla kothín duk tokolifor mootor rasta doriya bái Malaysiar mazé zadde ekkán boro ummit loi dilor mazé sirif cántilla, amanolla, foran basaibálla. Hítarar fúañti bodda ekkán moksód asé dé, kessú Malaysiattú hamai kulaiyaré nizor femiliré support goríbolla, modot goríbolla, ziín Arkanot asé ar Bangladecór refugee kemor mazé nizor maa baf asé, iínor cántilla bóliyaré tará nizor mootor rastaré kurbani diyaré Malaysiar mazé zadde. Ar ehón hás gorí bodnam goríbolla bóliyaré zetodhilla Rohingya ókkolor uore óiya noóiya tuhumot ilzam ókkol der, iín hodún ducmon ókkole gorér, ar nizor Rohingya koumor zator bútottu yó kessú gair kanuni ham ar kessú Malaysiar public decóitta ókkole ar hókumote nafosón goré dé ham ókkol ói zargói dé asé, mogor hín bicí hom paresén maincé beci saiyé uán ehteram goré dé. Malaysia hoóde hían ekkán muhsin dec, hás gorí Rohingyalla bóliyaré ICN ótoti duniya bóror mazé nomaindigi gorér, modot gorér, hár paáthor mazé yíanot zailé cánti faiyum hoi zadde hítara ehteram gorér. Yíanolla UCR or torfóttu Malaysiar hókumot ar public ókkolor uore aros dorhás gorédde ekkána behétor nozor loiyaré saibólla kessú thaim foijjonto. Yárbaade Malaysiat asé dé Rohingya ókkolor uore yó apil gorédde Malaysiar kanun mutabek solibólla, táibolla, ar hás gorí Malaysiar hókumotoré aros gorédde Rohingya ókkol kessú thaimolla bóliyaré ekkán insáni emdad, insáni hámdordi hísafe e cissanoré kobul goró, ar Rohingya ókkol nosol kucí jenosaidor cíkar óiye dé híanolla bóliyaré kessú thaimolla hefazot dibolla sirif yián muúntu rakí. Zeduggún Malaysiar mazé stakeholders ókkol asé, tonzim ókkol asé, siyasi party ókkol asé, ar dhoilla bodhoilla endilla dhai ókkol asé, iín beggúlonor hañsé apil gorédde Malaysiat asé dé Rohingya ókkolor uore ekkán ehesanir rahám goríbolla, ar siyasi nizor faidalla bóliyaré Rohingya ókkoloré estemal nogoríbolla, ar Rohingya ókkolor tokolif nodibólla, ar hás gorí Malaysiar hókumotoré aró UCR or torfóttu becabeci hóusla dedde Bangladec loi miliyaré Rohingyar mamalar uore hámica kucíc gorí aiyédde híanoré aró mozbut goríbolla, ar Rohingya koumolla aró ekkán ehesani goríbolla, Rohingya koumor nomaindigir mazé sáñt di zaibólla, UN dec duniyair loi miliyaré Rohingyar insafolla nizor e zimmadari buziyaré héndilla gorí sáñt di zaibólla bóliyaré hás gorí UCR or torfóttu Malaysiar hókumotoré apil yián goijjé dé yián tarár statementottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Arkanot asé dé zalem nazi Mog bagiye Ruáingar sáñte goittí goittí ar ki goríbou, fúrai giyé goi dé, ehón gorédde ziín Ruáinga ókkolór gór-duar ókkol asé, zetará Bangladecót jan basai híjorot gorí aiccé, hás gorí 2017ot ar 2024ot. Mongdu tounor bútore asé dé Mongnifarat ziín bodda bodda Ruáingar gór ókkol accíl, híinoré ehón báñgi suri, tottá, birali, doroza, dui tala, ek tala tottar gór, bilding ókkol iínoré báñgi suri e zalem nazi Mog bagi lizar goi, ar híinoré ehón Bangladecór mazé bisi feler. Goto 6 tarikor din Mongdur Monnifarar mazé hodún Mog bagir dhai ókkol zaiyóre Ruáingar ziín bodda bodda gór-duar ókkol asé híinoré báñgi suri tobá gorí felaiyé. Yárbaade gelde 3 dinor bútore Mongdur tounottu boro boro tinnán Ruáingar gór ókkol báñgiyaré Mog bagiye ligiyé goi, ziín Bangladecór Teknafor eleka Bandargam mazé soru saman iín foóñsai der. Ar ze maincé dekér hítara dekí baade yó bordac gorá forer, honíkkoré hoói nofarer. Aró dhaháñtor dóilla gorí Mog bagiye ar Mog bagir manúic ókkolé báñgi suri Ruáingar gór ókkol lizar goi dé híin suké saita forer. Ar MDN Newsor report mutabek ekkán gór Lukman Hákimor, ar ekkán Laila Begomor. Aijja hoddin lóti óiye dé e zalem nazi Mog bagiye Mondu Busidongot kessú Ruáinga ókkol asé dé hítarar sáñte zulum goittí goittí las ar goríbolla baki nái dé, endilla hálot ókkol gorédde. Aza gorédde Ruáinga ókkolóre dóriyaré uçók boçók diya far, yárbaade ehón gór-duar ziínot manúic nái híinoré báñgiyaré Bangladecór mazé bisi feler. Endilla noobot hálot aigiyé goi Arkanot Ruáinga ókkolólla bóli. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar Bangladecóttu simitor bosta ókkol aró oinno oinno zorurot lagedé saman ókkol Bangladecór kessú decóitta pablik ókkolé Mog bagilla bóliyaré Arkanot hás gorí Mongdur mazé defaçát asé. Ziín dhoilla bodhoilla torika loi duror rasta, faní rasta estemal goríyaré héngorí nizadde. Héndilla thaimor mazé Bangladecór neviye tekriban tinnán foijjonto buçoré gireftar goijjé, 1450 foijjonto simitor bosta asé, fúañti 52 zon foijjonto manúic ó asé, ziín Arkanolla belek gorédde, Arkanor mazé saman lizar, yárbaade Arkanottu ziín Moge dedde tablet ar WA ókkol asé, iín loiyaré Bangladecót aner. Endilla hálotot fañssán foijjonto no but ar 52 zon manúic ziínoré gireftar goijjé, híinoré arekbar Bangladecór Border Guard BGBr hátor mazé gosai diyé. Ehón hítaralla kanuni karwai goríbolla bóliyaré Teknaf fulic esteconor mazé gosai diyé. Ehón dóijje dé híin baade yó aró manúic ókkol cámel asé dé héndilla hóbor talac ó gorér ar ítararé yó dóribar kucíc gorér bóli hoói Bangladecór kessú midiyar report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 2 din age Bangladecór muhajirin Ruáinga kemottu hoyek zon Ruáinga ókkol nafor doijjar mazé mas saibólla giyé dé thaimor mazé doriyar mazé Mog bagiye guli maijjé ítararé. Fúañti fúañti ekzon Ruáinga honó surote jan basaiyaré Bangladecór rifuji kemot foóñiccíl goi. Baki tin zon foijjontoré tuwai no fail, héttu aijja ekzon nafor doijjar mazé lac bácedde héndilla lacoré tuwai faiyé, aró dui zonor hóbor ehón foijjonto no fadde yíanolla. Hítarar bafma femili óti beca beci perecanor mazé asé. Ar goto 6 tarikor din mamela yían Mog bagiye Teknafor doriyar mazé Ruáinga ókkolóre guli maijjé dé. Ehón Arkanot asé dé héçe zulum goittí goittí Ruáinga ókkol jan basaibólla, zulumottú basibólla Bangladecót rifuji kemot aiccé dé éçe foijjonto e zalem nazi Mog bagir zulumottú Ruáinga ókkol basi no farer. Ehón mamela híanor mazé ekzon Ruáingaré cóhid gorí felaiyé guli mari, ar ekzon foran aiyér zar, ar dui zon ehón foijjonto honó hóbor sára. Ar ehón zibár lac faiyé, íbar nam óiye dé Muhammod Faruk, ar híba kemp 13r mazé tákito. Ar zibá bári zohóm óiye ódode kemp 13r mazé tákito Muhammod Anuwar. Ar dui zonor hóbor ehón foijjonto honókkan no fade yíano kemor report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, yár hoddin age aibóde 81 baror UN Assemblyr mazé presidency goríbode Bangladecór Foreign Minister Doctor Holilur Rahman. Hóbor yían UN Assemblyttú elan gorí baade duniyai bóror international mediar breaking news boinné, yárbaade dec duniyaiye zainné. Ebaror UN Assemblyr speaking ar presidency Bangladecór Foreign Minister Doctor Holilur Rahmane goríbou de yián Fúañti fúañti goto hailla arekkán hóbor niyoli aiyér dé, ziyán ehón foijjonto kessú kessú hóbor ókkolot aiccé dé asé. Muúntu Disembor 2026or mazé UN or General Secretary r bút óibo, zibá ehón General Secretary asé Antonio Guterres, íba General Secretary r 5 bosór thaim ibá fúrai zaibói goi. Muúntu areggúa nuwa General Secretary banaibóu dé híballa bóliyaré ehón dec-bidecóttu UN or matahate nam ókkol lodde héçe Bangladecór Nobel lecturer mochahúr Dhaktor Muhammod Yunus íbar namó kendidetor bútore diyé dé yían duniyair hóbor battiri mutabek zana zar. Ar Muhammod Yunusor nam ehón foijjonto mukammol select no, mogor nam hísafe aiccé, yíanoré dec duniyaiye hás gorí UN or matahate hín faisala goré dé héndilla komitir hátor mazé aiccé, ar bec issaiye acá yó gorédde hámaha íbar nam ektiyar óibo hén hoiyó acá gorér bóliyaré kessú midiya, social midiyar report ókkolottu zana zar. Ehón UN General Assembly r main power din yían Bangladecót aibóu dé héndilla kessú hálot ókkol dahá zadde mutabek hás gorí Ruáingga ókkolottu bicí diyan rakón sa ar kucíc gorón sa. Ar yían cóñço hotá no, bicí bodda sóoc ar bodda nozoriya loiyaré yíanor uore báfon sa. Báfile buzónot aibóu dé Ruáinggattu ki gorá foredde yíanor. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibenain beggúnoré assalamu alaikum.